Jual baju tetangga itu semua Bang, Bang. Dunia. Ya. Apa pendapat abang orang yang janji jam 10 datang jam 11? Masih mending. Orang yang janji jam 10 datang jam 11 masih mending. Kadang ada yang datang jam 12, jam 1, jam 2, nyewotin tuh kayak gitu. Kalau lu janji sama orang jam 10, berangkat dari rumah jam 9. Berarti lu mandi dari jam 8 atau setengah 9. Bukan pasang status. OTW jam 10 tapi lu belum ngapa-ngapain. Hargain waktu orang lain. Mungkin sebelum dia ketemu sama lu, dia udah ngebatalin janji-janji sama yang lain. Atau ada keluarga yang sakit, ngebela-belain buat ketemu sama lu. Kalau sampai ada tuh orang kayak gitu lagi tuh, lu sumpahin tuh, beli Indomie nggak ada bumbunya.